misano pista bagnata porca troia come troia ecco porca porca sozza come che sei detto scusa non ho capito ah si ti ragion Chiedermi niente, dimmi che hai bisogno di me Ti sei sempre in me, anche quando vado via Ti sei in me, perdona per me Quando il sole è un mattino di stella A te! A te!